Эфирде Дагыстан радиосы. Аьли ногай тилиндеги соьйлесуьвлерди баслаймыз. Оны уйгынлавшы эм юритуьвши журналист Анварбек Култаев. Сонъгы хабарларды беремиз. Владимир Путин ТИМЕ версиясы бойынша энъ де себепли деген 100 аьдемлердинъ рейтингин етекшилейди экен. 2014 йылдынъ ноябрь айында Россия етекшиси эки йыл арт-артыннан Америкадынъ Форбсининъ версиясы бойынша дуныяда энъ де себепли деген аьдемлердинъ рейтингин етекшилеп келген. Соны ман ол США-дынъ эм КНР-динъ етекшилери Барак Обамадан эм Си Цзиньнен озды демеге боламыз. ТИМЕ деп аталган американ журналы юздеп тавыс беруьвдинъ официаллык тамамын баспалав эткен. Алды кере билдирген кепте, баспадынъ окувшыларынынъ версиясы бойынша планетада энъ де себепли болатаган аьдемлердинъ рейтингинде биринши орынды Россия Федерациясынынъ президенти Владимир Путин алады экен. Шоу-бизнес тармагына кирмейтаган энъ де себепли аьдемлерининъ онавынынъ ишине Путиннинъ баскалай болып, Далай Лама 1,7 сайлавшылардынъ тавысы ман, Пакистаннынъ энъ де яс деген ыхтыяр яклавшысы Малала Юсуфзай 1,6 процент сайлавшылар тавысы ман, солай ок римский папа Франциск 1,5 процент сайлавшылар тавысы ман киргенлер. А Путин болса энъ де алдыда. Ол да бизим патшалык басы савлай планета бойынша сыйлы эм абырайлы экенин коьрсетеди демеге боламыз. Эм ол дурысында да солай болып тур. Россия Федерациясынынъ Эсаплав палатасынынъ ашыкландырувы бойынша, ден савлык тармагында оптимизация аьжет битируьвдинъ сапатын тоьменлетуьвге аькелген болып шыгады. Оьткерилген шаралардынъ комплекси асылында тек объектлерди кыскартув, оларды реорганизация этуьв яде аьдемлердинъ санын кыскартув болып шыгады экен. Тамамы 2004 йыл стационарда оьлгенлердинъ саны 3,7 процентке коьп болып шыгады. Россия еринде 17 500 аьдемлер яшав пунктларында медицина инфраструктурасын аьлиге дейим де алмайдылар деп айтып озбага керек. Россия Федерациясынынъ правительство председатели Дмитрий Медведев оьткен 2014 йылдынъ ишинде правительствонынъ эткен иси акында эсап пан Госдумасында шыгып соьйлеген. Ол оьзин тутып билген, эм ол да анълавлы демеге керек. Неге десе, эш бир фракция да официаллык тосыкта правительстводы отставкага кетсин деген ой маслагатын салмаган экен. Коймасанъыз, Россия Федерациясынынъ президенти Владимир Путин кабинетке уьйкен карсылык салмайды деп айтпага да керек. А кризис уьшин тайдырувга себеп тувыл демеге боламыз. Сосы тезиске премьер-министр оьзининъ соьзин багыслав да эткен. Депутатлар премьерге РАН-нынъ куллыгыннан баслап эм-дарманлар уьшин субсидия производствосыннан Сахалинде газификация этуьвге дейим соравларын бердилер эм явапларын да алдылар дер эдик. Дагыстан Республикасынынъ басы Рамазан Абдулатиповтынъ тапшырувы бойынша 22 апрель куьн, буьгуьн, республикада биринши кере гражданларды кабыл этуьвдинъ ортак республикалык куьни оьткериледи экен. «Ашык власть» деп аталган, аьр кимнинъ оьзининъ соравына яваплар алув бойынша. Сосы куьн правительство уьйинде куьндизги 11 саьатте басланады демеге боламыз. Берилген соравларга оьзлерининъ явапларын Дагыстан Республикасынынъ басы Рамазан Абдулатипов, Дагыстан Республикасынынъ правительство председатели Абдусамад Гамилов, Дагыстан Республикасынынъ Халк Йыйынынынъ председатели Хизри Шихсаидов, солай ок республикамыздынъ министерстволарынынъ эм ведомстволарынынъ етекшилери, районлардынъ эм калалардынъ муниципаллык туьзилислерининъ басшылары бермеге керекли боладылар. Сосы шара тири кезекли йорыгында 18 саьатке дейим уйгынланып турмага каралады деген ашыкландырув да бар. Эм биз де бизим радиотынълавшыларга айтып озбага суьемиз. Сосы 22 апрель куьн республикада биринши кере гражданларды кабыл этуьвдинъ ортак республикалык куьни мен пайдаланмага амалынъыз да бар. Эм келинъиз, йогарыдагы йолдасларга соравларынъызды беринъиз эм явап та алмага болаяксыз. Биз сонъгы хабарларды бердик.